Okay, welcome to the audience. Today, the Center of Ancient Art in Southeast Asia invited two specialists on Indian art, and we received their kindness because they accepted our invitation to be here today and deliver us an interesting lecture on Indian art, both on Buddhism and Hinduism. But before we start our activity, I would like to invite Assistant Professor Dr. Savita to this podium and tell us about the information of this project. นะคะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ศูนย์ศึกษาศิลปกรรมโบราณในเอเชียอาคเนยนะคะสังกัดคณะโบราณคดีได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะอินเดียทั้งในด้านของพุทธศาสตร์แล้วก็ด้านของศาสนาฮินดูมาบรรยายให้เราฟังในวันนี้นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่านทั้งสองด้วยแต่ก่อนที่เราจะเริ่มรายการนั้นเนี่ยดิฉันขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐ์ ปิงสัญชลีมากล่าวถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะครับสวัสดีครับสำหรับโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะอินเดียนะครับซึ่งทำจากโดยศูนย์ศึกษาศิลปกรรมโบราณในเอเชียคณะโบราณคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำ2 ครั้งนะครับครั้งนี้คือครั้งแรกนะครับผมได้มีโอกาสเชิญอาจารย์จาก National Museum Institute ที่นิวเดลีนะครับมา2 ท่านสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยกะว่าจะจัดอีกครั้งหนึ่งประมาณมิถุนาหรือกรกฎาคมหรือสิงหานะครับก็กรุณาติดตามข่าวสารนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ท่านถึงอีเมลของท่านนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมฝันมานานแล้วนะครับว่าถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะอินเดียนะฮะเราก็จะเรียนจากคนไทยสู่คนไทยก็คือเรียนจากผมบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะผมก็สอนนะฮะบ้างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะฟังจากคนอินเดียซึ่งศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะอินเดียอย่างลึกซึ้งนะฮะจะดีกว่าที่จะฟังผมซึ่งผมก็รับทอดมาอีกทีหนึ่งนะฮะรับทอดมาจากอาจารย์ท่านตอนที่ผมไปเรียนที่อินเดียนะฮะตลอด4 ปีจริงแล้วอาจารย์ที่เชิญมา2 ท่านเนี่ยนะฮะเป็นอาจารย์ผมนะฮะท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ผมท่านหนึ่งเป็นเพื่อนผมนะครับก็คือท่านสอนที่ National Museum Institute ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่อินเดียเมื่อ 2003 ถึง 2006 นะครับแล้วก็ท่านนี้เดี๋ยวท่านนี้คือดร.อนุปา ปันเดซึ่งเดี๋ยวจะมีการแนะนำนะฮะเรียนเชิญท่านต่อไปตอนเช้าจะพูดเรื่อง Buddhist art นะฮะศิลปะในพุทธศาสนาซึ่งเดี๋ยวเราจะฟังเรื่องสานจีหรือนะฮะหรือธรรมชันตาที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะส่วนตอนบ่ายอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนักเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมในศาสนาฮินดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามแปลให้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยท่านถามได้แล้วท่านถามเป็นภาษาไทยหรือว่าเขียนลงกระดาษก็ได้นะฮะผมแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ถามอาจารย์ให้นะครับก็นะครับงั้นก็ผมขออนุญาตเปิดงานนะครับโครงการเผยแพร่ความรู้ศิลปะอินเดียสุดนะครับครั้งที่1ครับขอบคุณครับThank you very much. And for the next step, I would like to invite and introduce our first lecturer for today's lecture. She is Professor Dr. Anupa. As for her professional experience, she is currently the professor and head of the Department of History of Art and also Dean of the National Museum Institute of History of Art, Conservation and Museology, New Delhi. She has been engaged in research and teaching for more than 30 years. And also she received many awards, for example, the award of Baden-Württemberg Fellowships and the Sastra in the Canadian Institute Fellowship. And interestingly, she has published over 40 research papers and also 7 books on various aspects of Indian art, history, and culture. And also she has coordinated with many national and international museums, institutes, and organizations. For example, she has been involved in the work of safeguarding of intangible cultural heritage with UNESCO and ICC ROM. And at present, she is coordinating an international project with Vietnam.
Moreover, she is a member of many committees and boards. For example, the board of directors of the renowned International Association of Buddhist Studies and International Association of Buddhist Universities, Council of the Sastri Indo-Canadian Institute. So from her professional experience, you may see that she's a specialist on Indian art, history and culture, and also Buddhist art as well. So today she will deliver us an interesting lecture with the topic of introduction of Buddhist art in India นะคะขออนุญาตแนะนำนะคะวิทยากรท่านแรกของเรานะก็คือศาสตราจารย์ดร.อนุปาปันนะคะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์แล้วก็หัวหน้าภาคประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะของสถาบันประวัติศาสตร์ศิลป์การอนุรักษ์ณพิพิธภัณฑ์วิทยาของ National Museum ที่นิวเดลีนะคะถือได้ว่าท่านคร่ำวอดในวงการวิจัยแล้วก็การศึกษาด้านนี้มายาวนานเพราะว่าท่านได้ทำการสอนมามากกว่า 30 ปีแล้วนะคะเราก็ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยต่างๆรวมถึงหนังสือนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านประวัติศาสตร์ด้านศิลปกรรมด้านวัฒนธรรมของอินเดียเองนะคะแล้วก็ประสบการณ์ท่านมากมายค่ะได้ร่วมงานกับองค์กรทั้งในและต่างประเทศนะคะอย่างเช่นยูเนสโกหรือ ICC ลองหรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังมีโครงการร่วมมือกับทางประเทศเวียดนามอยู่นะคะนอกจากนี้ท่านยังเป็นสมาชิกของคณะกรรมการหลายชุดด้วยกันนะคะอย่างเช่นสมาคมพุทธศาสตร์ศึกษานานาชาตินะคะหรือ IABS หรือว่าแม้แต่สมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยในวันนี้ถือว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากศาสตราจารย์ดร.อนุปาปันนะคะในการบรรยายให้เราฟังในเรื่องข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพุทธศิลป์ในประเทศอินเดียค่ะขอเชิญค่ะทั้งอาจารย์อนุปาปันและก็ทั้งอาจารย์เชษฐ์ปิงสัญชลีนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์เชษฐ์จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาไทยให้เราค่ะ Sarika. Delighted to be here in the heart of art and culture, and especially Buddhist art and culture in Thailand. And there is so much commonality and so much interface, because I chose to speak on early Buddhist art, where the narratives have a lot of commonality with Thailand. So how I've done this is that I have chosen to speak between the 3rd century BC to 6th century AD, and I will speak on sculpture and painting. On sculpture, there is a lot of sculpture, but Sachi Mahastup, Stup Fund still exists in Sachi, and there is a lot of dynamic sculpture there on the Buddhist stories, so I've chosen that. And then the second part is painting. Of Ajanta, everybody knows. I have worked for many years on bark caves, which are also Buddhist paintings, but lesser known. So this is what I have chosen to speak on. ครับก็อาจารย์นะครับเลือกที่จะศึกษาที่จะ represent early Buddhist art นะฮะซึ่งมีอายุตั้งแต่3 BC จนถึง6 AD คือถ้าเกิดว่าอยากจะเอาเป็นแปลงเป็นพุทธศตวรรษก็เอาบวก6นะครับก็เดี๋ยวในช่วงแรกเนี่ยเราจะพูดถึงสถูปสามจีก่อนนะฮะแต่ตะกี้จะฟังแล้วฟังออกไหมฮะฟังออกนะฮะเป็นซาจิมาสตูนะฮะก็อันนี้เนี่ยเราจะมีภาพเรื่องชาดกนะครับแล้วก็พุทธประวัติซึ่งคล้ายคลึงกับชาดกและพุทธประวัติในพุทธเถรวาทของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าใจมากนะฮะเพราะว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมพุทธเถรวาทนะครับส่วนอีกตอนนึงเนี่ยอาจารย์อยากจะพรีเซนต์นะครับเรื่องจิตรกรรมธรรมชันตาและบาร์กนะฮะภาคถ้ำภาคนะฮะซึ่งอาชันตาเนี่ยเราคงเคยไปกันหลายท่านคงเคยไปแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีแต่ถ้ำบาร์ก
ถ้ำภาคเนี่ยนะฮะอีกว่าถ้ำเสือนะฮะพยัคฆ์นะฮะพยัคฆ์ในภาษาสันสกฤตนะบาร์กเป็นภาษาฮินดีถ้ำเสือหรือถ้ำบาร์กเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะนำมาให้เราชมกันในวันนี้นะครับ So this is a brief, to show you for those of you who have not been to Sanchi, how the Sanchi Mahastup looks. There is not one stup there only, I want to tell you, though that is a Mahastup, there is Sanchi Stup 1, 2, 3. And in the adjoining regions of Sonari and Satadhara, there are at least 7 more stups over there. But I concentrate on the Mahastup, Sanchi Stup 1. You can see that this hemispherical dome, that is the And, and the Harmika there, below which is the relic casket. And just over the Harmika, that square thing on top. Pointer? Okay. This will go there. So this is the And, and this is the Harmika, where the below which is a relic casket, just this above the chatra or the parasol. You have 2 circumambulatory parts for Pradakshina. One is at the ground level, and the other is at a slightly higher level, you can see. Then this is the Torana or the gateway, and this is the Vedika or the railing. Because the Vedika is simple and plain in the Mahastup, the Toranas or the gateways are the important thing. On north, south, east, west direction is each Torana, which is very profusely decorated. These are the 3 architraves. 1, 2, 3 architraves, these horizontal members. They are sculpted with beautiful narrative reliefs. They are all narrative reliefs from the front also and from the back also. And there are different stories on the front, different at the back. They consist of Buddha's life stories. They consist of Jataka scenes, which I shall tell you. One very important thing that I want to mention is that, you see, we have the best of art in Buddhism. But the word Buddhist art in itself is, by the way, a paradox, because the Buddha in the beginning had said a no to art. So the trajectory of Buddhist art begins with an iconic, no physical image of the Buddha or Bodhisattvas. At Sanchi, you have no human, no body of the Buddha ever shown. They are shown only in symbols. And it is only later, by 1st century BC AD, that the image comes up. So here, we are moving from the aniconic at Sanchi to iconic in Ajanta. At Sanchi, please remember that these architraves, which are decorated with Buddha's life story and Jatakas, do not have the physical body of the Buddha. Also, these pillars, when I talk of the pillar reliefs, it is this. These pillars are also covered with narrative sculptures. ครับสำหรับสถูปที่สันจีนะครับจริงๆที่ไซต์สันจีเนี่ยมี3สถูปนะฮะแต่จริงๆแล้วรอบๆยังมีสถูปอื่นๆอีกนับเป็นได้ถึง7สถูปเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะศึกษาเฉพาะสถูปมหาสถูปองค์เดียวนะครับตะกี้อาจารย์ได้พูดถึงองค์ประกอบซึ่งจริงๆแล้วหลายท่านคงคุ้นเคยกันแล้วนะฮะอย่างเช่นอันทะเห็นไหมฮะอันทะคือนะฮะองค์คว่ำขนาดใหญ่นะฮะถัดขึ้นไปข้างบนเป็นรั้วนะครับซึ่งเรียกว่าฮารามิกานะฮะฮารามิกาจริงๆแล้วลิคแคสเกตก็คือกล่องบรรจุสถูปกล่องบรรจุพระบรมธาตุเนี่ยนะฮะอยู่ที่ฮารามิกาหรือหันมิกานะฮะอยู่ใต้หันมิกาลงไปแล้วจึงเอาชัตรวดีเนี่ยเสียบไปชัตเตอร์นะฮะชัดเสียบไปข้างบนนะครับวันนี้ทางประทักษิณประดักชินปาเถอนะฮะทางประทักษิณเนี่ยมีอยู่2ทางนะฮะข้างบนมีทางอยู่รอบๆองค์สถูปนะครับ yes the first one and the second one นะฮะหรือ2อันที่2เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้สำหรับทางเดินประทักษิณรอบสถูปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยมีรั้วด้วยซึ่งเรียกว่าเวทิกานะฮะแล้วเวทิกาเนี่ยซิมเพิลมากก็คือไม่มีลายอะไรเลยซึ่งแตกต่างจากโตรณะเนี่ยเต็มไปด้วยภาพสลักนะครับแล้วก็อาจารย์บอกว่าตรงภาพสลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงคานทับหลัง3คานจากพิธานนะฮะ yes are they areพิธานตอนนะฮะอภิเทศนะฮะมีทางวันนะฮะมี3อันเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยประดับไปด้วยพระพุทธประวัติและก็ชาดกเต็มไปหมดนะฮะอาจารย์ยังบอกว่าที่น่าแปลกก็คือแม้ว่ามีศิลปะแล้วแต่พุทธรูปในช่วงนี้ยังไม่มีเป็นรูปมนุษย์
นะฮะยังอินไอคอนิกอยู่นะฮะก็คือเขาเรียกว่าคือไอคอนิกแปลว่ามีรูปเป็นรูปมนุษย์และอินไอคอนิกไม่มีรูปนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าถ้าเกิดซิมโบลพระพุทธรูปที่มีลักษณะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะฮะจะต้องรอจนกระทั่งถึงศตวรรษที่1เลยจนกระทั่งหลังจากศตวรรษที่1แล้วพระพุทธรูปถึงเกิดขึ้นมาเป็นรูปมนุษย์นะฮะวันนี้ผมขอเป็นศตวรรษเป็นเดียวเลยนะฮะไม่บูพุทธนะฮะผมเก็บบวกนะฮะ So I begin with the southern. I want to tell you that the basic stoop had begun by the time of Ashoka himself, but the architraves appear to be slightly later, by 1st century BC or 1st century AD. In the southern gate, there is an inscription of an Anand who was in the reign of Sri Satkarni, who ruled about 1st century AD. So the gates are around about that time. Now, I have to tell you that I cannot talk of each gate and each architrave in detail because of the lack of time. I will take up some of the important ones. Some I'll show you in detail, some a little quickly. I have to apologize, but we have to get on with the time also. This is the front face of the southern gateway. This is the topmost architrave. In the topmost architrave, do you notice this female figure in the center? This one. Now, Fosha had said that this is possibly Maya Devi, but I want to tell you it just cannot be Maya Devi, because if you notice, you have to notice very carefully, there are 2 elephants next to her who are sort of pouring water over her. This iconography is never of Maya Devi, it is of Gajalakshmi. And you may be surprised that why you think why should there be Gajalakshmi with Buddhist architrave? But in early Buddhist art, they had a very eclectic, very broad outlook. Buddhism was just flourishing at that time, and Lakshmi is the goddess of wealth. These all patrons all needed wealth, to be very frank. So Gajalakshmi is a common motive at Sanchi and Bharut everywhere. Now, the second one, architrave, is Ashok's visit to the Ramgram Stoop, and the third one, the bottom architrave, is just ornamental in character, just decorative, no story. It is just showing dwarfs holding garlands, pearl necklaces, etc. ครับสำหรับทางตัวละทางด้านใต้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวละนะที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้สร้างพร้อมกับสถูปนะฮะสร้างขึ้นทีหลังเพราะมูลจารึกว่านะฮะและกษัตริย์มีคนหนึ่งนะชื่ออานันต์นะครับสร้างขึ้นนะฮะในรัชกาลของพระเจ้าสัตตการณิที่1นะฮะซึ่งอยู่ในราชวงศ์สัตวานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีอายุเลทกว่าตัวสถูปนะครับจากภาพนะครับเดี๋ยวต่อมาทางชั้นหน่อยข้างบนthe upper architrave นะฮะเป็นภาพของผู้หญิงแล้วก็มีช้างกำลังรดน้ำนะฮะซึ่งอันนี้เป็นที่ถกเถียงกันว่าสรุปแล้วคือมายาเดวีหรือว่าเป็นโคชลักษมีกันแน่นะครับแต่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นโคชลักษมีมากกว่านะฮะเพราะว่าในช่วงต้นของพุทธศาสนาเนี่ยคือมันจะไม่มีความภาษาอังกฤษเรียกว่าจิตนะก็คือบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นลายศาสนาฮินดูนะฉันไม่เอาคือจะไม่มีความคิดอย่างนี้นึกออกไหมฮะทุกอย่างที่มันเป็นลายที่เป็นมงคลเนี่ยเช่นโคชลักษมีเนี่ยเขาก็เอามาใช้กับพุทธศาสนาด้วยนะฮะส่วนข้างล่างนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นรูปสถูปเห็นไหมฮะเป็นรูปสถูปแล้วมีคนกำลังว่าอันนี้คือเป็นรูปของรามสถูปที่เมืองรามคามนะฮะซึ่งคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเมืองเทวทหารรู้จักไหมฮะเทวทหารนะฮะเพราะว่าเทวทหารเป็น1 ใน 7เมืองที่ยกทัพไปลบเพื่อเอาพระบรมธาตุตอนที่ถวายพระเพลิงนะฮะแล้วมาบรรจุไว้นะฮะอันนี้เป็นภาพสลักภาพเราเลือกตอนสถูปที่เมืองรามคามนะครับ This is the topmost architrave of the rear part, not the front part. And this is the Chadant Jata, which is very important in early Indian art of India. It is there at Sachi, it is seen at Ajanta, everywhere. And Chadant Jata is repeated at Sachi. Chadant means Shad-dant in Sanskrit, which means 6-tusked elephant. It is a story of Buddha in his previous birth, where he was born as a bodhisattva as a six-tusked elephant. And the story says that the Buddha, the Chadant, he was a king of elephants. He had 2 wives, Chulla Subhadra and Mahasubhadra.
And one day, when they used to live happily, they were they rubbed under the bark of a tree, the two wives. See, wives will also may sometimes get jealous of each other if they are two. So, on what happened, there were beautiful flowers falling on Mahasubhadra, and there were dried leaves and worms and insects all fell on Chulsubhadra. So, Chulsubhadra got very angry. She said, "This Chadant is a very tricky fellow. He loves her, not me." So, she was so angry. The ego of a woman comes in. She said, "I want to die, and in my next birth, I want to be born the powerful queen of Kashi. Then I will get Chadanta killed." Now, this happens that she dies. She is born as a queen of Kashi. She sends a hunter called Sonuttar the hunter, to kill Chadant. And Sonuttar comes to kill Chadant, but it is very difficult for him to kill. Look at the greatness of the Bodhisattva. He tells Sonuttar, "I will help you to cut my..." And the queen had said, "Get the tusk to prove." He gives away his own life. He cuts his own tusks with his own helps to help Sonuttar. This illustrates the virtue of Dan Paramita. In Thai, I think you call it Thanam. Than Parami. Than Parami. So this illustrates Than Parami, where that Dan is the greatest Than is you give up your own life. There can be no greater Than than that. You don't exist. So this illustrates that. Now I just want to show you here on this left side, or you explain that much and I will show. Okay. On this left side, you have Chadant here. You can count his 6 tusks over here. One minute. He has 2 wives who can be seen here. These are the 2 wives in matter. Then you have the incident of the tree, where they are under the tree and those insects or that fall there. And finally, you have Sonuttar, the hunter who is hiding between the trees to kill Chadant. And then you have Chadant himself, who has given up his own life. Please notice in this red circle, there is a Dan Patra. Than, what is a Patra? Paramita. Patra, Oh, vessel. Patra, Bad, yeah. Patra, a vessel. Bad, yeah. Patra, yes. Dana Patra. Dana Patra. So that is very important in Indian tradition. When you have to give away Than, you have to put water, sacred water in your hand, like this, and then say, "By this sacred water, I resolve to give this away. It is not mine." So you will find this Than Patra very much in all the sculptures. I want to tell you that this southern gateway, Chandan in the other gates, but in the southern gateway, it is most detailed and correct depiction of the Chandan. ครับแต่นี้ไปเล่าเรื่องชัดทันชาดกซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเล่าเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดเป็น yes นะฮะชัดทันเนี่ยเป็นช้าง6 งานะฮะชาเป็นชาติก่อนพระพุทธเจ้านะครับเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะมีเมีย2 คนเมียคนแรกชื่อมหาสุภัททะเมียคนที่2ชื่อจุลปุสุภัททะช้างมีเมีย2 ตัวนะฮะแล้วก็เมียในอิจฉากันนะฮะแต่ก็ตามปกติเลยนะฮะมีเมีย2 คนก็ต้องอิจฉากันอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะเมียคนแรกนะฮะเมียคนพอวันหนึ่งนะฮะมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งนะฮะช้างทั้ง2นะฮะพร้อมกับเมียทั้ง2นะฮะพร้อมกับช้างก็มานะฮะปรากฏว่าเมื่อชัดทันเนี่ยเขย่าต้นไม้นะฮะ yes โอเคนะฮะเมื่อเขย่าต้นไม้เนี่ยปรากฏว่าพวกดอกไม้พวกอะไรสวยๆไปหล่นไปใส่เมียหลวงนะฮะส่วนในพวกแมลงเง่าอะไรก็หล่นไปใส่ที่เมียน้อยก็เลยเป็นไงฮะอิจฉาก็เลยบอกว่างั้นชาตินี้ฉันขอตายแล้วฉันขอไปเกิดใหม่เป็นเมียของพระเจ้ากรุงพาราณสีนะฮะที่เขาพูดเมืองกาชีเมื่อกี้คือเมืองกาสีนะฮะแล้วหลังจากนั้นเมื่อตายแล้วไปเกิดใหม่แล้วนะฮะจึงบอกให้พรานนะฮะชื่อโสนุตระเนี่ยไปตัดงาของชัดทันซะเพื่อเป็นการแก้แค้นนะฮะตัดงาโดนตัดเนี่ยเท่ากับว่าตายนะฮะตอนพระโอษฐ์โสนุตระเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนะฮะแอบมาตายบนหลังต้นไม้นะฮะและท้ายสุดแล้วนะฮะชัดทันเองก็เลยสละชีวิต
นะฮะเพื่อให้เมียน้อยเนี่ยหายหลุดพ้นจากความลิษยานะฮะก็เอางวงเนี่ยดึงงาตัวเองแล้วก็ให้พราหมณ์ทรงตรัสไปนะฮะอันนี้ตะกี้อาจารย์บอกด้วยว่าไอ้ลักษณะของการบำเพ็ญทานบารมีต่างๆเนี่ยในอินเดียคือต้องกดน้ำใช่ไหมฮะคือกันหนึ่งว่าน้ำนั้นได้ไหลแล้วไม่ไหลย้อนกลับชั้นใดน้ำนั้นก็เทียบได้กับทานชั้นนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคือรูปภาพสลักที่มีการบำเพ็ญทานเนี่ยจึงมีหม้อน้ำเห็นไหมฮะนะมีหม้อน้ำอยู่ข้างล่างเป็นสำหรับการบำเพ็ญทานบารมีอนัตตารมิตานะฮะที่อาจารย์พูดตะกี้นี้นะฮะ This is a very important sculpture also, which talks of the war of relics. When the great Lord had passed away at Kushinagar, there was an cremation. The Mallas of Kushinagar refused to part with the relics, and all the great kings and the tribal chiefs, they came down and they demanded a share of relics. In fact, Buddhism, which is for peace, it is for world peace. But they were so obsessed by this relic that there was an actual war which came about at that time. And finally, in the end, and these are the people who participated in the war, the Mallas, of course, of Kushinagar. This is the central scene, the central, the city gateway is that of Mallas. And the King Ajat Shatru of Magadh, Lichavis of Vaishali, Shakyas of Kapilvastu, Buliyas of Alikappa, Koliyas of Ramgram, Mallas of Pava, and also Brahmin of Veti, all fought for his relics. Finally, the Mallas had to give away the relics, and they got a share of the relics. This is a very interesting relief, where in the center of the architrave, this is Southern Gateway, rear view, bottom architrave, you have the Malla city, Kushinagar, shown, the city gates shown, and all of they're trying to defend the relics. And it shows both the present and the future together. How? Because just at the bottom showing the war together, and at the top it is showing the relic caskets being taken both in different directions. Let me show you. This is there are different tribes. You can see horses and chariots which were part of the Indian army at that time. Then you have the archers over here. You have the elephants in war. So different engines of war, different weapons, city gateways, everything is showing the war being carried on. But on the top, notice very carefully, on this, inside the red circle, there is a man who's facing the other way. He's not now approaching the city gateway. His direction is facing the other way. He's got the relic casket in his hand, which shows the present and what is going to come now, the future. The relic casket is being taken away. So also, here you can see the relic casket. See the relic casket. How do you know it is a relic casket, not anything else? A chhatra. The parasol is above it. It's a royal thing, spiritual thing. So the present and the future are all seen in one composition. But the composition has got great compositional balance and organization and structure. It is a chaotic scene of war, but that has been managed and orchestrated very well. I want to tell you, in fact, there are war of relics in other gateways also, but this is the best done. ครับสำหรับภาพหลังนี้นะครับเป็นเรื่องของการแย่งชิงพระบรมธาตุภายหลังการปรินิพพานพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารานะฮะก็อาจารย์บอกว่านะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่ามีกษัตริย์และพราหมณ์นะครับจาก8เมืองใช่ไหมครับที่มาลบเอาพระบรมธาตุนะครับอย่างที่เขียนอยู่ข้างล่างเนี้ยนะครับแล้วก็ฉากตรงกลางเนี่ยแสดงเป็นรูปของเมืองกุสินารานะฮะที่มีค่ายประตูหอรบเต็มไปหมดเลย yes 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 นะฮะอันนี้นะฮะเป็นเมืองกุสินาราซึ่งกำลังลดพุ่งกันอยู่นะฮะแต่ในการในอาจารย์บอกว่าที่น่าสนใจคือมีการแสดงทั้ง present and future ก็คือทั้งปัจจุบันและอนาคตซ้อนอยู่ในภาพเดียวเพราะว่าในขณะที่คนกำลังลบกันอยู่มีภาพ chariot ก็คือรถม้านะฮะรถศึกวิ่งเข้ามามีคนพลธนูกำลังยิงหรือว่ามีช้างอะไรนั่นนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเองก็ได้รับการกองทัพพวกนี้ก็เป็นยังไงเหมือนกับว่าได้รับการแบ่งพระบรมธาตุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยการเนี่ยนะอันนี้เห็นพระบรมธาตุไหมฮะอยู่บนม้าก็คือกองทัพรบแล้วได้พระบรมธาตุไปก็กลับอันนี้กำลังรบอยู่เห็นไหมฮะพระบรมธาตุอยู่บนหลังช้างแล้วกลับละสงบเห็นไหมฮะก็คือออกจากเมืองกุสินาราแยกไปเมืองกุลธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะที่น่าสนใจสำหรับภาพหลังอันนี้อัคเทปอันนี้ที่แสดงภาพซ้อนกันระหว่างฟิวเจอร์แล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยที่รับพระบรมธาตุเนี่ยแสดงความสงบนึกออกไหมฮะในขณะที่ภาพข้างล่างแสดงความวุ่นวายคิวอติกมากโอเค This is the northern gateway, and you can see the three architraves in the rear view. Again, on the top, you have the Chadanta Jatak again shown, but it is a very static scene. It doesn't have the details of the south gate. In the middle architrave, you have the temptation of Mar. A Mar scene that I will show you in detail. And the bottom scene is one of the most important. It is the Vesantar Jatak. This is the only Jatak that is shown both in the front and it continues behind over here. Otherwise, they are all different scenes, but Vesantar Jatak is the only one who's seen at the front and the back. ครับสำหรับประตูทางด้านทิศเหนือนะครับตัวด้านทิศเหนือเนี่ยมีภาพซ้อนกัน3อาร์คิเทฟเนี่ยอันข้างบนเนี่ยเป็นเรื่องชะตาชาดกของเดิมแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่เท่ากับตัวทีนี้ตรงกลางเป็นการผจญมารเรื่องประมาณวิชัยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูในดีเทลแต่ข้างล่างเนี่ยนี่น่าสนใจสุดที่คือเป็นเรื่องพระเวสสันดรเรื่องพระเวสสันดรซึ่งละเอียดมากแล้วคอนติเนียคือต่อเนื่องจากข้างหน้าไปข้างหลังรอบเลยคือไม่รู้เกิดครบทุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดไปในพุทธของเราเนี่ยก็แบ่งเป็น13กันใช่ไหมไม่รู้ครบทุกกันหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ไปดูว่านับทีละกันแต่ละเอียดมากเดี๋ยวเราจะได้ดูในดีเทล Yes. So this is the one. This is the temptation of Mar. In the rear arcade view, you can see half of it as in the center you have Mar. Now you must be knowing the story of Mar who tried to tempt. Mar is his throne, and he gets this intuition that someone is now going to come who's going to shake all his domain and to shake all his power. On the right hand side, you have at least 12 demons of Mar. On the left hand side, the empty throne again. Empty throne and the bow tree signifying his Buddha and his enlightenment. Here there are Mar's daughters and Mar again. And so on the right hand side, you see the 12 demons are superbly. Actually, the right hand side is much better portrayed than the left one, which is a little bit mechanical. The demons of Mar are superbly portrayed, with showing them with grinning, laughing, with large, broad noses, open mouths, and some of them who their one's face in the center who almost seems to be grinning, but understanding the evil consequences of evil actions, etc. Here you can see Mar's daughter, and the actual enlightenment. It has no effect on Buddha because he gets his enlightenment. This is what you see. ครับเป็นภาพตอนมารวิชัยแต่ว่าที่น่าสนใจคือไม่ได้เน้นพระพุทธเจ้าตรงกลางกลับเน้นฉากของมารแล้วก็โคดของมารก็คืออะไรก็คือเหมือนกับเป็นสวรรค์ของมารเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีมารเนี่ยอันนี้คือพญามารนั่งอยู่บนบัลลังก์กำลังทราบอยู่ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้านั้นจะเป็นคนแรกที่ออกไปจากการควบคุมของมารเมื่อทราบเห็นไหมแต่ว่าแสดงตัวเป็นกษัตริย์แล้วก็นั่งมีคนถือฉากอยู่ส่วนพวกนี้ก็คือพวกลูกกองทัพมารซึ่งแสดงมาเป็นคนอ้วนเตี้ยและทำหน้าตาน่าเกลียดใน2ตัวคือก็คงอยู่ในวงสังสรรค์เฮฮาเห็นไหมดิบพินเนี่ยในขณะเดียวกันเองเนี่ยมาร์ดอร์สก็คือธิดามารกำลังเดินไปผจญพระพุทธเจ้าเห็นไหมแต่ในขณะเดียวกันเองพระพุทธเจ้านั้นทรงไม่หวั่นไหวแสดงเป็นบัลลังก์ต่างแล้วก็ต้นโพอยู่ตรงนี้นะครับคืออยากบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นคัมภีร์สมัยโบราณเนี่ยธิดามารมาพร้อมกับพญามารไม่ได้มาในสัปดาห์ที่5ซึ่งในสัปดาห์ที่5เนี่ยเกิดขึ้นในศิลปะในคัมภีร์ลังกาเป็นครั้งแรก
So next I will come to the Vesantar Jatak, which has been very graphically, this is one of the Jataks in most detailed depiction at Sachi. You also see it at Ajanta also. The interesting thing is that the front architrave shows the urban city scene. The rear architrave shows entirely the forest scene. And now the story in brief I will tell you. Vesantar Jatak also speaks of Than Paramita. But while it speaks of the giving away of all material things, the Than can be at two levels. One is even you give away all material things, even that is very great. In the modern world, everybody wants to only acquire material things. So he gives away, Vesantar is a very charitable prince who gives away everything in charity. Once there is a famine in the neighboring kingdom and he gives away his the magical elephant which has the quality of bringing rain. His people are very angry. They ask his father Sanjay to turn him out of the kingdom. He goes into exile. His wife Madhi or Madri also goes with him and his children. On the way, his chariot is asked for people. He gives that away in charity. His horses he gives away in charity. Finally, they reach the forest where they live. But destiny does not. His people, gods are testing him still. So what happens is his children get kidnapped by wicked man Juja, and finally Sak or Indra comes and asks him for in disguise of a Brahmin for his wife Madhi or Madri. He gives her away also. But the end is good. Finally, after so many misfortunes, the children are, the Juja, he goes to the grandfather, asks for ransom, but the children are returned. And Sak is very impressed by Vesantar, so he gives back Madhi to Vishwantar, and the people forgive Vesantar, and he comes back to the kingdom. Maybe you can first tell the story, Okay. then I will ครั show บ this. ก็เรื่องวิศวกรชาดกนี่คงจะทราบกันดีนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ฟังไม่ทราบว่าจะrecognize คำได้มากขนาดไหนนะฮะคือเรื่องชาดกเนี่ยวิศวกรชาดกเนี่ยอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวทับหลังตรงนี้มันจะมีด้านข้างด้านหน้าและด้านหลังนะอาคารตรงนี้อาคารฝั่งหนึ่งเป็นภาพเมืองอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาพป่าฉากเมืองฉากป่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำต่อไปอาจารย์ยังบอกว่าทานเนี่ยมี2ระดับแรกก็คือพวกให้ของโดยปกติใช่ไหมฮะซึ่งใครๆก็ทำได้แต่ระดับที่2คือให้ชีวิตและลูกเมียคืออินเดียเขาจะ consider ว่าลูกเมียเนี่ยดั่งแก้วตาดวงใจคือให้ลูกเหมือนกับให้หัวใจเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเลเวลที่2ซึ่งไม่มีใครทำได้ยกเว้นพระเวสสันดรนะฮะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ก็เล่าให้ฟังเรื่องบอกว่าตอนหลังเราถูกชูชกเห็นไหมยูจักนะฮะนะครับคิดแนบเพื่อพักพาตัวไปนะฮะแล้วก็ตอนหลังก็ซักเครือคือพระอินทร์นะฮะชักเครือนะฮะก็มาสักการะนะฮะมาขอนางมัตรีหรือมัตสีไปภาษาไทยนะฮะไปอีกนะฮะท้ายสุดก็ทั้งหมดก็แฮปปี้เอนดิ้งในคงจะทราบกันดี So here in the top architrave here, I will show you the scenes of the top. There are incident after incident in great detail shown. I will show you incident after incident. First we will take the top architrave. The first one, you can see on the top you can see Vesantar. You can see the Dan Patra in his hand where the story begins. The elephant who's being giving away to the neighboring kingdom of Kaling. The Dan Patra shows that he's giving it away. นะฮะในภาพแรกก็คือเป็นภาพประธานช้างปัจจัยนาเขตเห็นไหมฮะพระเวสสันดรอยู่บนอาคารเนี่ยกำลังถือพานาปัตเลยก็คือหม้อขวดน้ำเนี่ยนะฮะกำลังให้กับพราหมณ์เห็นไหมฮะแล้วช้างอยู่ตรงนี้ช้างปัจจัยนาเขตอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นภาพเมืองเชฟตุดอนทั้งหมดเลยนะฮะ Now this is a very interesting scene where it shows obeying and devotion to your own parents also. Here, this is King Sanjay and his wife, the parents of Vesantar, his wife and his 2 children. They are all taking leave of, he's taking leave of his parents. Why I am pointing this out to you? Because this scene is been taken up and is also shown in the paintings of Miran also, Vesantar taking leave of his father before going. ครับอันนี้เป็นภาพของพระเวสสันดรกับนางมัตสีนะครับกำลังทูลลาพระเจ้าสัญชัยนะฮะพระเจ้าสัญชัยจากนางพุทธดีอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นใครฮะ
กันหากับชาลีนะฮะบางทีถ้าเป็นฟังคนอินเดียบางทีก็จะพูดเป็นสันสกฤตนะฮะเป็นกฤษณากับชาลีนะฮะเป็นชาลีกับกฤษณานะฮะกันหาเป็นบาลีกฤษณาเป็นสันสกฤตนะฮะบทพระวิสันดรเหมือนกันนะฮะบางทีออกเสียงเป็นวิสวันดรนะฮะอันนี้เป็นสันสกฤตนะฮะเวสันดรเป็นบาลีนะฮะNow, next is a scene where he is leaving with his family on the chariot, but people come. He is leaving on the, but his chariot is asked for, so he gives that away also in chariot. In this day of all accumulation and materialism, you have somebody who is giving away everything he has. นะครับอีกภาพหนึ่งก็คงจะดูไม่ยากนะฮะก็คือเป็นภาพนั่งบน chariot นะฮะออกไปจากเมืองนะนั่งบนรถม้าออกไปจากเมืองท้ายสุดเป็นไงฮะมีคนมาขอรถม้าไปทั้งสี่พระองค์เลยต้องเดินนะฮะอยู่นี่นะฮะ Now, this is a rear architrave. So you can see there are many incidents shown here. It's the rear architrave that was of the city, only city landscape. Here on the rear architrave, you have only the forest landscape. So even in a manner of speaking, when Westerners say, where is a landscape? This is a landscape. Your eyes should be able to see it. They are living in a leaf hut, thatched hut with leaves. For the one who lives in palaces is now living in a leaf hut. You can see the forest region, the banana trees, etc. They're cooking the food, etc. Himself, the great prince. There is a lake and there is a pond nearby. Their life in the forest over here. You can even see the lions of the forest over here. So generally to show you the life of Vesanta, the prince who lived in the palace, now living as a poor person in the forest. เนี่ยครับก็คงจะทราบกันดีว่าอันนี้เป็นภาพที่พระเวสสันดรไปอยู่ในเขาวงกฏนะฮะเอาวงกฏก็ยังก็สร้างกระท่อมทำด้วยใบไม้นะฮะแล้วก็อันนี้พระเวสสันดรนั่งกับนางมัตสีตรงนี้หรือบางทีก็นะฮะมีทะเลสาบมีทำกิจกรรมเลยว่าไปแต่ท้ายสุดแล้วก็คือแสดงความเป็นป่าครับอาสมในป่านะฮะ This is a scene where Juja kidnaps the two children. โอเคนะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เรามีชูชกแล้วเห็นชูชกถือไม้ตีไหมฮะนะฮะชูชกถือไม้ตีกันหากับชาลีอันนี้คือตอนที่มาขอนะฮะก่อนหน้าอันนี้ตีแล้วพาไปแล้วนะฮะ This is a scene where Sakku or Shakra or Indra, who's testing Vesanta as a great. This is a very great child that whether he gives away the wife, he's giving away his wife. นะครับส่วนในภาพนี้ก็คือภาพที่พระอินทร์นั้นแปลงมาเป็นพรามเพื่ออะไรฮะเพื่อขอนางมัตสีนะฮะก็จะเห็นนะพระเวสสันดรเนี่ยกำลังให้ทานกำลังเททานบัตรเนี่ยทานบัตรเนี่ยก็แตะมือของพระอินทร์อยู่นะครับ Okay, so in the next upper scenes is they're restoring back to the palace life. So this is a very important jatak where incident after incident is told in great detail and the whole story is told. It is, you see the narrative relief format is basically of sequential narrative. It is not synoptic where only in one scene everything is changed. The sequence after it is forms a whole sequence of episodes into a whole narrative that is unfolded in the back and the front and the back. ครับอันนี้อาจารย์บอกว่าท้ายสุดแล้วเป็นภาพที่กลับเมืองนะฮะช่อกษัตริย์นะฮะกลับเมืองนะฮะอาจารย์ยังเน้นอยู่ว่าอันนี้เป็นภาพที่แสดงความเป็น sequential ก็คือแสดงเป็นลำดับเรื่องราวทั้งหมดนะฮะในภาพสลักที่ภาษาจีนมีอยู่2ประเภทนะฮะคือ sequential กับ synoptic คือภาพย่อหรือเพียงภาพเดียวทั้งเรื่องย่อหรือเรียกว่า synoptic นะฮะ This is the eastern gateway, which is also very important. On the top architrave, you have the Manushi Buddhas depicted by the stupas and trees. I do not know whether you know, but I will explain the concept of Manushi Buddhas to you. In this middle architrave, you have a very important scene. It is one of the most important at Sachi, apart from Vesanta, is the Maha Abhinishkraman or the great departure of Buddha. And at the bottom architrave, has a scene of the first two I will show to you in detail. The bottom architrave has Ashok's visit to Bodh Gaya temple. The story is that his queen Tishirakshita had become jealous of Ashok's devotion to the Bodhi tree and the Bodh Gaya temple, so it had started withering. So what happened? Then she repented. She realized her mistake. So Ashok goes there with lots of milk water and perfumed water and revives it. That is the bottom architrave. Okay. And these are, I just want to show you how the pillar reliefs
relief sculptures in the pillars are shown. These are the 6 heavens of the inferior gods, these pillared ones. That is the Kamavachar heavens in the front one. This is one of the miracles of Buddha. This is the below that is a Niranjana river scene. I will be showing that. No, below that is Niranjana river scene that I will be showing in detail. So there are different sculptures, different stories on the pillars too. One of them which I will be showing to you. Can't show so many. I have to speak many things actually. โอเคครับสำหรับประตูทางนั้นตะวันออกเนี่ยนะครับก็มีหลายภาพที่น่าสนใจนะด้านบนสุดเนี่ยเป็นภาพของอดีตพุทธ7นะฮะเหรียญพุทธ7ซึ่งแสดงเป็นสถูปแล้วก็กำลังกล่าวอยู่บนนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเป็นมนุษย์พุทธ7องค์นะฮะตรงกลางเนี่ยเป็นรูปของการเสด็จออกมหาพิเนศกรมนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเรียนกับผมตอนปริญญาตรีก็คงจะเคยเห็นใช่ไหมภาพนี้ถ่ายมานะฮะส่วนข้างล่างเป็นภาพของพุทธคยานะฮะซึ่งอาจารย์ที่อาจารย์เล่าถึงเรื่องต้นโพที่พุทธคยาซึ่งถูกนางติดเชื้อรักสิตานะฮะซึ่งเป็นเกษีพระเจ้าสดที่อิจฉาต้นโพนะฮะเอายาพิษไปใส่เป็นต้นโพตายนะฮะท้ายสุดนางเป็นไงฮะสำนึกผิดเลยเอาพวกน้ำนมอะไรเงี้ยไปให้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นบรรทุกของพระเจ้าของหลวงจีนที่จันจะบอกว่าพระเจ้าโศกเป็นคนเทน้ำนมนะฮะแล้วท้ายสุดเป็นต้นโพโผล่ออกมานะฮะจริงๆแล้วภาพอื่นๆเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะฮะอย่างเช่นข้างล่างเนี่ยเป็นภาพของสวรรค์6ชั้นแห่งการมาวจรภพนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อไปนะฮะถ้าเกิดมีเวลา I just also wanted to show you here is the elephant capitals on which the architraves are supported, and this in particular, this is called the Yakshi of the East Wing. I will show you a separate picture in detail and also argue it is not a Yakshi at all, it's just a bracket figure. Then we'll go on to the details. ก็คือบทเป็นรูปช้างนะครับแล้วก็ยังมีรูปเนี่ยฮะเป็นนางเหนี่ยวกิ่งไม้อย่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอาจารย์จะใช้ต่อไป Now this is the Manushi Buddhas. The Manushi Buddhas is, I do not know whether you're familiar with the concept, but this was a concept evolved in early Buddhism itself. In fact, in the Sutta Pitaka itself, in the Mahapadan Suttan, it comes that they mention the lives of Vipassana Buddha and to 91 aeons in fact. The point is, my students ask me, ma'am, we don't understand why have they put Manushi Buddhas? What is the idea behind it? So I tell them these days everything that you have to prove historically is supposed to be good. It was the reverse thing earlier. If you said that Buddhism is only, this is about 1st century AD or 1st century BC, you can't argue Buddhism to be only 400-500 years old. Then the Hindus would say, well, my religion is eons and eons old. So to counteract, I'm trying to give you possibly the reason why they came up with this concept. To be rooted in historicity was not something very good, you know. They have to show the concept as ancient. So they came up with this concept, early Buddhism itself, that the Gautam Buddha is only one of the Manushi Buddhas. He was probably the 7th Manushi Buddha. They argue in the Sutta Pitaka itself that there were 6 other Buddhas who came before him. And who were they? Each one had their own identification by the tree in which they got enlightenment. Now, the first one you can see is Vipassana, and his tree is supposed to be partly. I given you the biological name, but the botanical name, but the partly itself means pink, maybe with pink flowers. I do not know to identify exactly. Shikhin is Pundarik. Shikhin is the next Manushi Buddha, and his identification of the tree is Pundarika, white lotus. Vishwabhu was the third one. He was the shal. Shal is what we understand in India as a wild teak, T-E-A-K, which you make furniture and all. I don't know if you understand. Then Krakukchanda has Shirish. Shirish has white flowers on that tree, I think. And then you have Kanak Muni, sometimes also called Konagoman, who has Udambar as his tree. You have Kashyap just before Shakyamuni. And yes, Nagrod is a banyan tree, the one where the roots go down, you know, the banyan tree. Finally, you have Shakyamuni, who has a bo tree or the Ashwat as his identification tree.
ครับสำหรับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง7มนุษย์พุทธนะฮะอดีตพุทธอาจารย์บอกว่าคอนเซ็ปต์ของการทำอดีตพุทธเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากความต้องการอ้างความเก่าแก่นะฮะคือพุทธศาสนาเนี่ยตอนนั้นเกิดขึ้นแค่500 ปีจะไปสู้กับฮินดูได้ไงฮินดูบอกว่าฉันมีอายุมาตั้งแต่ก่อนมีจักรวาลเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นฉันก็มีพระพุทธเจ้า6 องค์มาก่อนแล้วองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่7นะฮะอันนี้เขียนอยู่ในคัมภีร์มหาประธานสูตรสุตตันตปิฎกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือมาจากคัมภีร์แต่ตะกี้อาจารย์พูดเป็นชื่อสันสกฤตนะฮะชื่อหลังเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเราชื่อว่าบาลีเราคงจะคุ้นกันมากกว่านะฮะขอชื่อบาลีวิปัสชีนก็คือพระวิปัสสีนะฮะชิคินคือสิกขีนะฮะวิชวะพระคุเรสภูนะฮะโกโกชันทะก็คือกักุสันทะนะฮะกรรณกรรมมุนีก็คือโกนาคามนะนะฮะส่วนกัชเชียปะก็คือกัสปะนะครับอันนี้คือองค์ก่อนหน้านะฮะแล้วข้างหน้าก็คือเป็นต้นไม้ที่พระองค์ตรัสรู้นะฮะพระองค์ตรัสรู้ซึ่งมีหลายต้นซึ่งคนไทยก็คงจะรู้จักกันดีเช่นต้นสาระเห็นไหมฮะต้นชาละนะฮะหรือว่าต้นเนียโครทักอะไรฮะต้นใสต้นนิโครธภาษาบาลีเป็นนิโครธเนี่ยโครทักเป็นสันสกฤตนะฮะแล้วก็ต้นไม้ที่พระเจ้าองค์ปัจจุบันเราตรัสรู้ก็คือต้นอัศวัฏฐะหรืออสัตถะในบาลีหรือภาษาไทยคือต้นโพนะครับ All these Manusha Buddhas are never shown in the physical bodily form. As I told you, it is only aniconic. At Sanchi, they are shown by the symbol of the stupa, showing the parinirvan, or trees, their particular tree. Whether the tree exactly corresponds, one can't say because I have not seen all the 7 trees, but each tree is shown different from the other. That much is sure. Sometimes they are shown only by stupas also, sometimes only by 7 stupas, only by 7 trees, and sometimes by stupas and trees alternating with each other, but never the physical bodily form. ครับสำหรับอดีตพุทธ7เนี่ยบางทีแสดงเป็นภาพสถูป7 องค์ก็มีนะฮะหรือว่าบัลลังก์เปล่า7 บัลลังก์หรือสถูปสลักกับบัลลังก์ก็ได้นะฮะอาจารย์บอกว่าเขาพยายามที่จะทำต้นไม้ให้แตกต่างกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีคนไปวิเคราะห์ว่าใบที่มันทำต่างกันเนี่ยมันตรงกับคัมภีร์หรือเปล่านะฮะก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะเวอร์ดับเบิลปฏินะฮะแต่ยังไงก็ตามก็คือพยายามทำให้ต้นไม้เนี่ยมันต่างกัน Now you have this middle architrave of the front view of the eastern gateway, which is a very important scene, the Maha Abhinishkrama or the Great Departure. Here the story is basically of how when Buddha in his 29th year he leaves his house in quest of peace. He has to leave the house very silently, and this entire panel is an amazing craftsmanship and amazing conception also. Both conception and execution are amazing because the movement of the horse keeps getting repeated. You can see how many times the horse is being shown. Many times. The idea is that the movement of the horse is signifying the movement of time. His movement and space, both space and time are being covered by the horse. That is, the Buddha is going in quest of peace. And the point, he is shown by a riderless horse everywhere. I told you the physical form is not shown. So, I will show you, see, for instance here, this is to the left of this is the city which he is departing. The riderless horse showing the movement of Buddha till he goes right to the point where maybe you can explain that myself. Okay. Yes. อันนี้เป็นภาพของการเสด็จออกมหาพิเนศกรมนะฮะนั้นก็จะเห็นม้ากัณกะอยู่ตรงนี้นะฮะอาจารย์บอกว่าเป็นภาพที่น่าสนใจมากเพราะว่าแสดงการผสมกันระหว่างคือนอกจากคอนเซ็ปต์แล้วไอ้การแสดงภาพ projection เนี่ยมันก็น่าสนใจด้วยนะฮะเพราะว่าทั้ง space ทั้งไทยนะฮะถูกผสานกันโดยการแสดงออกโดยม้านะฮะเป็นเนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นเวลาที่ต่างกันนะฮะเป็นพื้นที่ที่ต่างกันแต่แสดงออกด้วยม้าแล้วยิงม้าแล้วมีตัวเดียวแต่แสดงหลายตัวอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากนะครับ So how has the Buddha been represented here? As I said, by the riderless horse.
On the left of this red ring around is the town of Kapilvastu, which is all are sleeping. He is leaving at night. First, you can just explain. นะฮะไอ้ภาพแรกส่วนแรกมันก็คือเป็นภาพเมืองกบิลพัสต์นะฮะซึ่งกำลังหลับอยู่นะฮะแต่พระองค์นั้นเสด็จหนีออกมา Now the red circle you can see the riderless horse. We know, you may say, well, it may just be a riderless horse. Maybe there is nobody. No, that is not it. How do we know that? The artist has been very clever to indicate everything. You can see the chhatra or the parasol above him. You don't have a chhatra over an empty horse. So it shows a royal presence on the horse. We know the royal that the Buddha, the Siddhartha is here on the horse. นะครับก็อาจารย์บอกว่าที่ม้าเป็นม้าเปล่าเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นม้าเปล่านะมีเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ข้างบนนะฮะที่รู้ก็คือมีอะไรฮะมีฉัตรอยู่ข้างบนซึ่งโดยปกติฉัตรแล้วคงจะไม่ได้กางให้ม้าหรอกนะฮะแต่ต้องเป็นไงฮะจะต้องมีพรินซ์อยู่ข้างบนแต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเมื่อกี้เขาออกเสียงเป็นสันสกฤตนะฮะออกเสียงเป็นสิทธัตถะนะฮะสิทธัตถะเนี่ยบางคนมีสิทธัตถะอยู่ข้างบนแต่ไม่มีนะครับ Next, you can see how many times the horse is being repeated because you're showing that he is riding, covering up distance. Next, and do you notice how these are the yakshas who are holding the hoofs of the horses. This is amazing that in the 1st century AD, the story is being very closely being followed with early Buddhism. That the hoofs, this is one place in sculpture that you actually see. And I was delighted yesterday, though the story is taken up at the Buddhist temple here in Bangkok, where that is 18th century, but there too I saw the panel he showed me where also they show the hoofs of the horses are being held by the people so that he moves silently and doesn't make any noise. นะครับอาจารย์บอกว่าเนี่ยม้าเนี่ยถูกยกขึ้นโดยยักษ์4 ตนเห็นไหมฮะนะฮะเพื่อให้อะไรฮะให้เงียบนะครับเวลาม้าวิ่งอันนี้คงจะเป็นเรื่องที่ทราบกันดีนะฮะแต่อาจารย์บอกว่าเนี่ยขนาดปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานผมพาอาจารย์มาไปที่พระนครพุทธไทยสวรรค์ก็ยังเห็นนะฮะว่ามีเทวดากำลังอะไรฮะhold the hooks of the horse ถืออะไรอ่ะถือม้าถือตีนม้าเลยนะฮะอยู่นะฮะก็เป็นไอคอนกราฟที่ยังcontinue ถึงปัจจุบันนะฮะ Now, so you can see the horse is repeated once, twice, thrice, the 4th time, and then what do you see? The movement of the horse is in one direction just now, to the right. That is moving towards, to finally when he reaches the river Anupa. And what does he do there? There are Buddha paths there. So the artist is telling you at this point he has left the horse. He is no longer, he has told the horse and the groom to go back. From here he will go on foot in quest of peace. And how do we know this? Because you can see here, there the horse is without any rider. How do we know that? No chhatra over here. The horse and the groom are going back. So this is the point when the Buddha starts going on foot everywhere. นะครับแต่ภาพสุดท้ายนั้นเป็นภาพพุทธบาทแสดงพระพุทธเจ้านั้นลงจากหลังม้าแล้วนะฮะแล้วก็ม้าที่กลับเนี่ยปรากฏว่าไม่มีฉัตรอยู่ข้างบนนะแสดงว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ลงจากหลังม้าสังเกตนะม้ากลับไปที่เมืองอะไรฮะกบิลพัสต์นะฮะ Finally, the horse is a motive which has been, the story, the artist is telling the story through the motive of the horse, which is very important, the riderless horse, who's covering the distance in time, in space, till they reach river Anupa, till you have the Buddha path. Then the second symbol which becomes, we have the horse as a first symbol of Abhinishkraman. Second is a Buddha path, showing that he is now walking on foot. Till the next and the central motive here, who's actually placed in the center, is a tree, the Bo tree, signifying the quest of peace quest for search of truth has been going on. And the truth has been got, the enlightenment has taken place. The Bo tree in the center symbolizing what is all this for the search of truth which has been got. So actually, Sahaji is actually say wonderful. As such, if you don't understand the panels, you say there is nothing. But once you understand the panel, it's like a story written in words. You can read the whole story. When you understand each and every symbol, if you understand, you can read the story as if written in a book. ครับสำหรับภาพตรงกลางที่อาจารย์บอกว่ามีต้นโพเนี่ยคือต้นโพเนี่ยแสดงเป็นสัญลักษณ์ของอะไรฮะของการตรัสรู้ใช่ไหมฮะแต่สังเกตไหมฮะว่าคือแทนที่ม้าเนี่ยจะเดินไปที่ตรงกลางตรัสรู้เปล่าเหมือนกับว่าเดินไปที่ขอบหนึ่งนะฮะพระพุทธ
เจ้าต้องวนหาการตรัสรู้เนี่ยจนกระทั่งท้ายสุดแล้วจึงมาเจอต้นโพอันนี้คือสัญลักษณ์ที่มันซ่อนอยู่นะฮะว่าทำไมอยู่ดีมีต้นโพอยู่ตรงกลางมาบังภาพนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับภาพนี้นะ So I mean, basically, this is the difference between Vesanta, the way they have been executed. What is the difference? Many incidents are shown here, and so are they. But in Vesanta, incident after incident is physically put beside each other, episode after episode, in a mechanical manner. So that is why I said it is a sequential narrative, because a sequence of many episodes to it. In Abhinishkrama, what is the difference? Here, there is the central motive. The horse is tying the whole thing as if by a thread, and it organizes it into an indivisible artistic unity. And the execution is on the whole organic rather than mechanical. There's no judgment, but I'm just telling you the ways of execution are different. อาจารย์บอกว่าอันนี้แปลยากนะฮะอาจารย์บอกว่าก็คืออาจารย์อยากให้เปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าที่เรื่องสันดรเนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นภาพแล้วก็ใช้คนเนี่ยในการดำเนินเรื่องนะฮะเราจะเข้าใจได้ดีแต่อันนี้เนี่ยใช้ space and time ในการดำเนินเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วใช้ม้าเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องติดความมันอะไรซึ่งอันนี้จะซับซ้อนกว่าภาพเป็นสันดรเป็น sequential มาก This is the miracle of the river Niranjana on the eastern gateway. This is one of the pillar reliefs. It is not an architrave. Of course, there are so many. Actually, I should have taken also the incident of the monkey offering the bowl of honey, because I saw it in the reclining Buddha temple at Bangkok. It is, it's impressive. It's very impressive. Where you have that same incident of monkey offering the bowl of honey. Also, I'm not talking Niranjana, but I can't help speaking of that, of the northern gateway pillar relief. You have this first incident which shows that the Karuna is not only towards human beings, Karuna is towards the entire world. He is easily interested in the monkey as well as that. Though the visual is not here, I'm sorry. อาจารย์พอดีเมื่อวานผมพาไปที่วัดโพนะฮะแล้วก็พาไปที่หอพระป่าเลไลนะฮะอาจารย์บอกโอ้ที่ของศิลปะไทยก็ยังคอนติเนียเหรอไอ้คอนติเนียโครกราฟีอันนี้นะเราบอกว่าใช่แล้วมีช้างด้วยนะซึ่งอินเดียไม่มีนะฮะอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คือแสดงให้เห็นว่าความกรุณาของพระองค์นั้นแผ่ไปแม้กระทั่งสัตว์นะฮะดังนั้นจริงมันมีภาพเนี่ยอยู่ที่สากีด้วยแต่อาจารย์ไม่ได้เอามานะฮะ So coming to the visual which is actually here, I'm sorry I didn't get that visual. You come to the miracle of the river Niranjana, which is a very powerful depiction over here. It speaks of a great miracle of the Buddha walking on waters. This is also interesting if you think of other religions which have the same scene. But this is almost 1st century BC, 1st century AD. The story is that when he was in the Niranjana riverbed had dried and the Buddha was walking. Suddenly there was a great flood. And the Jatil Brahmanas, Uruvel Kashyap was there. He says, the Buddha will drown. So take a boat. And he takes a boat and along with his people and goes to save the Buddha. But he sees the Buddha is walking on the waters very calmly. He says, are you the great Mahashraman? He says, I am the great Mahashraman. So this is the story. And I have got this to show you that sometimes people attack early Buddhist art saying that there is no landscape, etc. Landscape is there if your eyes can see it. That's the point. This is Buddhist art is for Buddhism per se, not for showing the landscape, etc. But there is a very picturesque landscape here. Here you can see that the past and the future both are collated into. This is a synoptic scene. We have talked of the sequential narrative. Synoptic means different events put together like a synopsis in one scene. So this is another way of executing or rendition. Here you can see the river bank is the incident is shown twice. Buddha is shown twice. One, the promenade of Buddha on the water, showing that he is walking on the water. The second time when he is on the river, he's reached the river bank, showing that he's reached the river bank. Then the division of pictorial space. How has that been shown? The river bank is there and the flooding river is there. How have they denoted the river bank? The river bank has been shown by this
one line of the banana trees here show the river bank. The banana trees have both a semantic function and a decorative one also. Semantic indicating the meaning. They are put here on purpose to indicate the river bank, and different from the rest of the trees which are almost being submerged in the waters. The water is shown water is a transparent substance, it has no body, but the tangible plasticity and volume of the waters has been suggested by the wavy content showing the water. The trees are shown in a delightful manner. They are shown stylistically true, but one never knows when you find trees like that, and it may be corrected into realism. Anyway, different type of trees are shown. There is a mango tree, and the monkeys have all climbed up in a very charming, it's a very dramatic scene also. The monkeys have climbed up there. Okay. The two monkeys have climbed up the mango tree to save themselves. There are different lotuses in the water, and they're shown in, this is a typical water formula, shown in different manners. Some as buds, you can see this, some half open, some fully open. The artist has suggested that. There are different ducks over here. One duck is swallowing a fish. In this chaos, even ducks, that one. Not only human beings take advantage of bad situations, even animal world it seems is swallowing a fish, and you can see an alligator there. So it is a very picturesque scene of landscape. Here you can see the Yan Patra, I'm mentioning the exact word to you in the text, in which the Jatil Brahmanas are there trying to save Buddha. And even the very realistic depiction of the Jatil Brahmanas, here do you see they are in two directions, showing the past and the future, the present and the future. This one is facing the water, saying, "Oh, are you the great Mahashraman?" When the Buddha is walking on the waters. And Swarika, are you the great Mahashraman? Okay. And on the other hand, he is facing this side. These two are facing this side. So Swarika, that's it. No words now. You have done the miracle. So this is the past, the present and the future both collated together in this synoptic event, when the whole sequence of narratives are not shown as a sequential scene, but collated together into like a synopsis into once. นะครับอันนี้เป็นภาพของการภาพปราบชดินนะฮะถ้าเกิดพูดภาษาไทยง่ายๆนะฮะก็คงจะทราบเรื่องชดินแล้วใช่ไหมครับว่าพวกนักกษัตริย์เนี่ยนะฮะอยากจะเป็นชดินก็คือเป็นนักบวชนะฮะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยปราบนะฮะก็เลยตอนหลังก็เลยครั้งหนึ่งมีน้ำท่วมแม่น้ำในลำชลานะฮะพวกชดินเนี่ยพายเรือไปรับนะฮะแต่เห็นเลยฮะเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินอยู่บนน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นจึงถามนะกัสยปะเลยถามบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นมหาสมณะหรือแต่กี้ที่อาจารย์พูดเป็นมหาชามันนะที่ท่านอาจารย์พูดภาษาอังกฤษนะเป็นมหาชามันหรือนะฮะก็นั้นเนี่ยจะมีภาพอะไรบ้างไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นภาพที่ลงบนน้ำนะฮะและอันนี้ก็คือเป็นชดินซึ่งลอยอยู่บนเรือนะฮะกำลังจะไปรับนะฮะแต่เห็นพระเจ้าเดินบนน้ำไอ้คนนี้เห็นปาฏิหาริย์บนน้ำจริงเห็นไหมฮะยกมือขึ้นท่วมหัวนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเองก็พูดถึงเห็นไหมหลังจากที่พระเจ้าเดินบนน้ำแล้วก็กลับมาประทับนั่งอยู่บนฝั่งซึ่งอาจารย์บอกว่ามันซักเกสโดยอะไรนะต้นกล้วยซึ่งอยู่ที่ข้างล่างนี้แต่นี่เป็นฝักนะฮะซึ่งเป็นความชาญฉลาดของช่างนะฮะแล้วก็พาวันนี้เป็นไงครับกำลังว่าอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์บอกไปหลายเรื่องเลยนะฮะอันนี้ถ้าผมตกไปก็ขอโทษด้วยนะฮะอันแรกก็คือเรื่องซินนอปติกอันนี้เป็นภาพซินนอปติกนะฮะอันที่สองคือว่าเป็นภาพของการแสดงแลนด์สเคปที่งดงามที่สุดเพราะว่านอกจากเรื่องหลักแล้วเนี่ยยังแสดงเห็นน้ำแสดงด้วยคลื่นใช่ไหมฮะมีไม้ซึ่งซับเมอร์จคือจมอยู่ใต้น้ำนะมีดอกบัวซึ่งบานบ้างผุดบ้างนะฮะมีนกกระสานกกระยางอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งกำลังกินปลาอยู่ตรงนี้นะฮะหรือแม้แต่ลิงที่กำลังหนีขึ้นต้นไม้เพราะน้ำท่วมนะฮะจริงๆแล้วผมเคยบอกแล้วว่าน้ำท่วมมีสังเกตจากต้นไม้เนี่ยไม่มีก้านเห็นไหมฮะนะฮะเนี่ยแล้วจริงๆแล้วพอผมเคยลองคำนวณดูนะฮะว่าคัมภีร์เนี่ยบอกว่าพระพุทธเจ้าไปที่พาราณสีเนี่ยตอนเดือน8ใช่ไหมฮะพอกลับมาที่เนี่ยที่พุทธคยาเนี่ยคงน่าจะประมาณเดือน9หลังอาสาฬหะไปอินเดียฝนตกฮะพอดีเลยนะฮะน้ำท่วมนะ
This is the famous so-called Yakshi of the East Gate. I say so-called because we must be, as art historians, we must be very careful how you use our terms. Unless you can prove it as a Yakshi, it cannot be. It is not a Yakshi. This is a bracket figure basically where they've used woman as a charming motif to use this as a bracket figure. Why I do not believe it to be a Yakshi, because the first thing, it is very almost mandatory for the Yakshis or the Yakshas to have a Vahan. Vahan means sort of Vahana. Vahan to stand upon. They, like the Nayakas, normal women, all of you and I, we stand on the ground. We don't have any Vahanas. So we, have Vahanas, which are important status symbol these days, fine. But so were they for the Yakshis, and she doesn't have any Vahana. There is no other way also of identifying her as a Yakshi. So she's simply, actually this is a Shal Bhanjika figure. I have put it Amra Bhanjika, I'll explain that to you. This is merely a Shal Bhanjika figure used as a bracket motif. Now, what is a Shal Bhanjika figure? I am very happy to know that I do not have to explain much to you. So you yourself have, what is a Shal? Shal is a tree. Bhanjan or Bhanjika means bending. A woman who stands in a charming pose, bending the boughs of a shal, not necessarily shal, any tree, so that it is like a mannered pose you stand in, creating a beautiful effect. What is that useful for? Artists and art have always used women over the ages for creating beautiful effects in art. This is a particular charming motif in Indian art that is very persistent. In fact, when I went, I've seen at Vatarun also, in one of the Biharas, you have Maya Devi standing in the Shal Bhanjika posture in the native, and she's giving birth to the Buddha. She's standing in this, I saw that yesterday at Vatarun, where she's standing that. So that is the Shal Bhanjika posture, that one. Even though she's giving birth in such a beautiful posture. Okay, so here, the only correction that I made over here, this is a Shal Bhanjika type, the class, Shal Bhanjika, but we have to be careful, it is not a shal tree at all. It is a very distinctly carved mango tree. So I have modified it as Amra Bhanjika. But the generic type is a Shal Bhanjika figure. So this is merely a decorative motif, bracket figure, a support, but a beautiful support. ครับอาจารย์พูดว่าที่ตัวที่เราพูดกันว่าแค่เป็นยักษ์สีนะฮะเป็นยักษ์สีเหนี่ยวกิ่งไม้อาจารย์ให้ความเห็นทางปฏิมาวิทยาโดยปกติแล้วยักษ์สีเนี่ยควรจะมีพาหนะนะฮะอันนี้ไม่มีพาหนะงั้นส่วนตัวอาจารย์เองอาจารย์ไม่เชื่อว่าเป็นยักษ์สียักษ์สีนะฮะอันนี้ในศัพท์สถาปัตยกรรมหรือศิลปกรรมอินเดียจะมีศัพท์สำหรับคนเรียกเทวดาหรือเทพธิดาที่เหนี่ยวกิ่งไม้เนี่ยนะฮะเรียกว่าสารพันชิกานะฮะสารพันธิกาพันชาแปลว่าเหนี่ยวนะฮะสาระคือต้นสาระนะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น most attractive นะหรือ shining motif ในเนื้อหนาคือเป็นลวดลายที่งดงามน่ารักแต่ว่ามีเสน่ห์ที่สุดในศิลปอินเดียโดยประดับนะครับคราวนี้อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารพันธิกาเนี่ยคือเป็นท่าเดียวกับที่ต่อมาส่งอิทธิพลให้กับนางพระนางมายาพระนางสวีมหามายาเวลาประสูติเนี่ยเหนี่ยวกิ่งไม้เหนี่ยวกิ่งสาระใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในศิลปะไทยเนี่ยคุณจะเห็นสารพันธิกาได้ในรูปของนางมหามายานะฮะส่วนจริงๆนะอาจารย์บอกว่าหนึ่งสารพันธิกาเป็นชื่อกว้างๆนะฮะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเหนี่ยวกิ่งสาระก็ได้แต่อันนี้เนี่ยเหนี่ยวกิ่งมะม่วงเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าอัมพรพันธิกาอัมพรสันสกฤตแปลว่าอัมพบาลีแปลว่ามะม่วงนะฮะOne more thing I would like to see on this is that the angle which he's standing, it is almost a 70-degree angle to the base. Is a very difficult, no woman, try standing it, I tried it, and you fall down with your face flat on the ground. So it is a very difficult angle, but in art we do not think that way. It is only the lines are the very fluid, beautiful lines of the figure that she has. Individually, her face is not very beautiful individually. Her neck is a little too squat. Thighs may be long and the feet are not too beautiful. But what I want to say is you have to observe the figure in its totality, in its beautiful, facile and smooth modeling,
in the smooth artistic lines of the figure. We do not. It's not a science diagram that we analyze bit by bit. You see the beauty in its entirety in its fluid lines. ครับอาจารย์พูดถึงสุนทรียศาสตร์ด้วยนะฮะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาพที่งดงามเพราะว่าเส้นนะฮะคืออาจารย์บอกว่าหน้าไม่สวยคอก็ใหญ่นะฮะแต่พอเส้นเนี่ยคืออาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์ก็ลองทำเองดูนะว่าถ้าเกิดว่าเดี่ยวกิ่งไม้ด้วยท่าเนี่ยจะร่วงไหมครูอาจารย์บอกร่วงนะฮะเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าทางศิลปะเนี่ยเป็นไงฮะเส้นมันต่อเนื่องกันมันสวยนะฮะเป็นแองเกิลที่สวยงามมากเป็นสามเหลี่ยมนะฮะเอียงตรงทุกอย่างเนี่ยรับกันไปหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะต่อนิดนึงนะฮะเดี๋ยวต่ออีก5 minutes นะฮะ I would like to show you the art of Ajanta and my methodologies. You understand there is so much at Ajanta. I cannot speak so much, but I will only speak of one or two jatakas and some of the important scenes and ceiling decorations. Trying to explain, give you a bird's eye view. This is basically just the Ajanta caves, a view of the Ajanta caves. It's just a view, just a view. นะครับเป็นฉากของถ้ำชันตานะฮะ These are excavated caves. They are not natural caves, please. And below flows the river Bagora. นะครับก็เป็นถ้ำขุดนะฮะไม่ใช่ถ้ำธรรมชาติแล้วข้างล่างเนี่ยมีแม่น้ำบาคูระนะฮะอยู่ข้างใต้นะฮะ This is at Ajanta. There are two basic sort of structures. One is the Chaitya, that is a place only for worship. And this is the Chaitya with an apsidal end, and there are no cells for living. And this is a vihar, which is for the monks to live inside there. There is also a small stupa. ครับมีถ้ำอยู่2ประเภทนะถ้ำแรกคือถ้ำใจเตียหรือเจดีย์สถานที่เรารู้จักกันเป็นภาษาไทยนะฮะเป็นถ้ำสำหรับประดิษฐานสถูปนะฮะและพุทธรูปซึ่งเอาไว้ทำการบูชานะครับแต่ไม่มีห้องที่พระสงฆ์ประทับอยู่นะฮะข้างหลังเนี่ยเป็นแอปไซดูก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าปลายมนนะฮะภาษาอังกฤษจะมีคำเฉพาะเลยเรียกว่าแอปไซดูแพลนนะฮะส่วนอีกอันนึงนะฮะก็คือถ้ำวิหารนะฮะวิหารเนี่ยเป็นถ้ำสำหรับพระสงฆ์อยู่นะฮะมีกุฏิอยู่รอบๆนะฮะมีลานตรงกลางนะครับนะฮะเดี๋ยวตอนเราจะพูดเรื่องอาชันตาเรื่องปัทมปานินิดนึงนะฮะก่อนที่จะพักไป This is one of, I would say, not only one of the most beautiful images of Ajanta. I deem it to be one of the most beautiful paintings of the world as such. And if we analyze and understand the painting, we will find that it is really a masterpiece. When we see the Mona Lisa, we keep wondering, we watch the whole of Louvre whether she's smiling or sad because we find a paradox. Well, this image itself is a beauty of paradoxes. And I find that it is the aesthetic idiom, that is what? Sandhari Bhav. The aesthetics here is an amalgam of Sundhar, land, ความศักดิ์สิทธิ์นะฮะอาจารย์ก็ถามแต่ว่า and success. That is, it is an amalgam of sensuous beauty and spirituality, which are basically contradictory with each other. So let us see the painting and analyze it. The first thing is when we say that it is an epitome of Sundhar, that is beauty, physical beauty. So let us analyze a painting in that context. You can see that there is a beautiful, both primary and ancillary elements are beautifully and most masterfully painted with great meticulous care, precision and command. You can see the conical mukut or tiara, which has been beautifully done. The oval face of Padmapani balances very well the triangular crown. You have this auspicious smooth forehead of Padmapani, the brows, and most of all, please notice the eyes. The eyes are almost a window into Indian art. In fact, the eyes are the window to anybody. They are the soul, they reflect your soul. You may put on any acting, but the eyes will betray you. And the eyes are always very important in Indian art.
In the Kushan period, the eyes of Buddha, Bodhisattvas are shown staring frontal with an external gaze. In the Gupta period, by the 5th, 6th century AD, how are the eyes shown? Half closed. And what is the effect? Why half closed? It works in both the ways. At the physical level, let us see, the eyes, the upper eyelid appears very large. It appears like a lotus leaf. Beautiful, like a lotus leaf. And upper eyelid and lower eyelid are certainly not equal. The upper eyelid is large, they appear like lotus leaf and very beautiful eyes. On the other hand, the eyes also look meditative. They look internalized. You have a very sharp nose, very beautiful lips, the lower lip is very beautiful. And what is the technique with which the Ajanta artist has practices? What he has done is he has put a strip of white on the bridge of the nose to make it look more sharp. Then he has put a spot of white on the lips to make the lip full. He has put a spot of white on the chin here. Why? To make it more emphatic. So it is given shading to the face. Then he has made very fine shoulders, chest and a slim waist. The fingers except are very feminine in character. This is a characteristic which has gone even to East Asia from India, and he carries the blue lotus. So, and he also, this I want to point out to you is the Ekavali. Ekvali. Ek meaning one, Vali meaning a girdle. The Ekavali is, the moment you see the Ekavali, it is not before 5th, 6th century AD. It is a very popular piece of jewelry or ornament in the Gupta period. It means one pearl string with a sapphire in the center. So in fine, basically, you cannot deny that this image is full of beauty, of sensuousness, of Sundhor. It is full of that. But on the other hand, when you look at it, even though you see the crown, you feel that there is some being. If you keep looking at it, we don't have that much time. The face is a center of divinity, of beatitude, of spirituality. It rises from mere physical beauty to spiritual. It lifts to the realm of the spirit. So it is a combination of both. Then I want you to look at the eyes. And I ask you one question. Do you not feel that they are full of karuna or compassion for the world? The answer can only be yes. I ask you to look at it again. And I ask you another question. I look at it again and now I say, the eyes are, on the one hand they're compassionate, I find them dispassionate. They're withdrawn, they're internalized, they're away from the world. You have to say yes to that also. You can't say no to that. So look at this image. It is not just a Mona Lisa smiling. I don't mean to condemn that. But we need to comment our own Buddhist art also. On the one hand, it is splendid, majestic. On the other hand, it is extremely simple. On the one hand, the eyes are full of karuna and compassion. They are compassionate. On the other hand, they are dispassionate at the same time. On the one hand, they are full of sundhor, sensuous beauty. And on the other hand, they are full of spirituality, that is saksit, right? So they are a combination of all. It is indeed a master artist only who can make such an image. ครับของผมแปลไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้สุนทรียศาสตร์ I get carried away with this image. นะฮะอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาแบบว่านะฮะพูดถึงสุนทรียศาสตร์นิดนึงซึ่งผมจะไม่ค่อยเก่งนะฮะเรื่องสุนทรียศาสตร์ก็อาจจะแปลไม่ได้ครบถ้วนนะฮะคืออาจารย์พูดถึง the beauty of paradox คือ paradox คือความแปลกประหลาดความขัดแย้งกันในตัวเองนะฮะเป็นยังไงบ้างก็คือบอกว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้มีทั้งความ simplicity ความเรียบง่ายนะฮะในหลายอย่างก็มีความซับซ้อนมีเข้าใจไหมฮะซ่อนอยู่นะฮะยังไงบ้างอาจารย์พูดถึงตานะฮะตาที่เหลือบต่ำเนี่ยคือเขาบอกว่าคัมภีร์ของอินเดียเขาบอกว่าตาคือประตูของหัวใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองที่ตาเนี่ยมองที่ตาจะรู้เลยว่ากำลังคิดอะไรอยู่นะฮะแล้วก็ท้ายสุดแล้วมันจะมีเรื่องสมัยหลังนะฮะที่บอกว่าเวลาดูไหว้เทพเจ้าเนี่ยคือตาจะต้องมองเทพเจ้าเพื่อให้พลังของเทพเจ้านั้นเข้ามาสู่หัวใจของพวกเรา
นะฮะแล้วตาเป็นประตูหัวใจอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์บอกว่าในช่วงตั้งแต่คุปตะลงมาเนี่ยตาเริ่มเหลือบต่ำลงมานะฮะซึ่งแสดงให้เห็นความซ้อนกันหลายเรื่องนะฮะอันแรกคือ meditative ก็คือการรู้สึกว่าอะไรอะทำสมาธิสงบกายสงบใจอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในขณะเองแสดง compassion ก็คือความกรุณานะฮะในขณะกันเองก็แสดงการ withdraw from the world ก็คือการอะไรฮะการหลุดพ้นการถอนตัวเองไปจากโลกอันสมมอะไรเงี้ยนะฮะก็คือมันแสดงหลายอย่างเลยนะฮะเพียงแค่มองตานะฮะนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเทคนิคของช่างเนี่ยยังน่าสนใจอีกนะฮะประเภทบอกว่าการใช้ไฮไลท์ในการป้ายจมูกคือเดี๋ยวจมูกเนี่ยช้าไปคมไม่โด่งมากเนี่ยทำไงก็ต้องใช้ไฮไลท์สีขาวอ่อนนี่แหละป้ายจมูกแล้วป้ายคางเนี่ยให้แหลมขึ้นมานะฮะในขณะเดียวกันคือจริงๆแล้วมันจะมีคัมภีร์ของอินเดียอยู่ที่บอกว่าคนที่งดงามเนี่ยหรือมหาบุรุษเนี่ยควรจะมีลักษณะอย่างไรบ่าใหญ่เอวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยสรุปเลยครับว่าเบสเนี่ยเป็นไงฮะทั้ง spirituality นะฮะมีความเป็นเทพเจ้าครับมีความศักดิ์สิทธิ์มีความอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อเช้าผมก็สอนอาจารย์ถามว่า spirituality นี่แปลว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะฮะผมว่าคิดไม่ออกคำนี้มันจะตรงกับสุนทรียศาสตร์จริงๆนะฮะแล้วก็เลยบอกไปว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะฮะspirituality แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความงดงามนะฮะความงดงามหรือว่าthe beautiness เนี่ยอาจารย์ก็ถามว่าคืออะไรผมบอกอ๋อภาษาไทยก็ใช้เหมือนกันคำว่าสุนทรนะสุนทรีนะฮะสุนทรียะเนี่ยใช้เหมือนกันนะฮะเลยบอกอาจารย์ไปว่านั้นใช้คำว่าสุนทรียะก็ได้สุนทรียภาพสุนทรียศาสตร์นะครับโอเคครับก็คงหวังว่าคุณจะ enjoy นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนครับ Okay, the first part of our morning lecture will be ended here, and veg and non-veg snacks and drink will be provided outside. We will take a short break for 20 minutes. So the second part will be started at 10:50 นะคะเดี๋ยวขอจบครึ่งแรกนะคะก่อนแล้วก็ขอเชิญรับประทานอาหารซึ่งของว่างจัดเตรียมทางด้านนอกนะคะเบรกนี้จะใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะคะแล้วเราจะมาเริ่มอีกทีตอน 10:50